Ini dalil-dalil nang disampaikan oleh Imam Ghazali tentang wajibnya kita itu beramar ma'ruf nahi munkar. Ujar Imam Ghazali, "Wa'lam annahuma min usuliddin, wa bihima yahsulul gharadu min bi'satihi ta'alal anbiya alaihi salatu wassalam." Ketahuilah olehmu, hai orang yang berkehendak kepada kemenangan di dalam akhirat, bahwasanya kaduanya itu daripada pohon agama. Napa maksudnya ya? Amar ma'ruf nahi munkar itu tuh adalah usuluddin, dasar-dasar agama, pohon agama. Amun kadada nang beramar ma'ruf, kadada nang baanahi munkar, runtuh agama. Kita ni lah kadada nang babacaan. Kadada nang Habib kadada ka sini. Subuhnya sembahyangan aja kita, sembahyangan aja. Akhirnya habis nang sembahyangan tuh kena. Habis kena. Kadada yasinan lagi sudah. Kadada yang manu tuh nah mamadahakan tuh kadada. Runtuh, makanya jar sidin amar ma'ruf nahi munkar tuh pohon agama. Bilanya kadada beramar ma'ruf, kadada nahi munkar, karing am sudah, pagat am sudah. Lihat aja bila urang kampung urang tuh lah sunyi, sunyi jua agamanya di situ. Masigitnya kadada pulangnya lah. Kita ni jadi alhamdulillah tuh karena ada masigit nih nah, syukurnya banarnya lah. Lalu hidup hati tuh nah, agama jalan. Nang lah jar guru sumalam lah jar, nang lah jar guru Yunus sumalam lah jar, nang aja Habib lah jar. Nah, ada di situ. Diri pina patah semangat hidup pulang. Ada nang pina nang anu, kita tagur misalnya, ada nang manyampaiakan. Jadi ada jua sisiraman-sisiramannya tuh. Dan dengan kaduanya itu hasil faidah daripada membangkitkan Allah Ta'ala akan segala anbiya alaihi salatu wassalam. Jadi jar sidin dengan kadua-duanya itulah, dengan amar ma'ruf nahi munkar itulah faidahnya Allah mangirim bubuhan nabi-nabi. Buhan nabi-nabi rasul tu tugasnya ya amar ma'ruf nahi munkar. Manyuruh urang berbuat baik, melarang kemungkaran. Itu tugas nabi-nabi. Jakanya kada nabi-nabi ni, hancur alam ni sudah, binasa, rusak gawian. Tapi karena di situ ada nabi si anu, Bani Israel tu kan paling rusak umat sudah, berapa ribu nabi dikirim ke situ. Cuma nang terkenal Bani Israel ini ya tadi paling mucil, umat paling mucil sampai wayah ini. Sampai wayah ini kan, makanya nang di ya Israel tu pang kira-kira ya sampai wayah ini ya itu. Nang paling kada paasian sudah. Nah, nabinya paling banyak nabi jar ulama Bani Israel. Kita ni sikung ja nabinya. Seduniaan aman sudah. Nah, Bani Israel itu sedikit aja nabinya banyak. Tiap kampung ada nabi. Nabi Yusuf aja sapadangsanakan jadi nabi. Nabi Musa badua baading jadi nabi. Nabi Sulaiman lawan Nabi Daud badua baanak, Bani Israel jua tuh. Banyak nabi-nabi nih. Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Bani Israel jua. Jadi kada kawa surangan mamadahi. Iya, sampai wayah ini kada paasian ja masih. Nah, ada kita ni sikung aja, ya Nabi Muhammad. Nah, makanya Tuhan tuh sayang lawan kita nih, kenapa ya paasian. Muha aja masih itu nah. Jangan ya, inggih ja ampih. Mun dahulu-dahulu ya lo kadada nabi, kadada anu apa. Kada tahu urang kada baagama ya lah. Nah, itu aja mun kita ni maasi aja pian sayangi Tuhan aja tuh. Terus, adapun dalil yang menunjukkan wajib keduanya itu, yaitu firman Allah Ta'ala. Dalil, bukti kita ni harus ada nang beramar ma'ruf nahi munkar nih lah. Ujar Tuhan, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Artinya, hendaklah ada setengah daripada kamu itu umat Nabi Muhammad yang menyeru mereka itu kepada berbuat kebajikan dan menyuruh mengerjakan yang ma'ruf, yakni kebajikan pada syarak, dan menegahkan mereka itu daripada pekerjaan yang munkar, yakni kejahatan yang maksiat. Dan mereka itulah yang mendapat kemenangan lagi bahagia. Jadi jar Tuhan, wal takum minkum, hendaklah di antara kalian. Min itu sebahagian. Harus ada di antara umat Nabi Muhammad itu, ujar Tuhan, nang mambawai urang berbuat baik. Tapi kada barataan. Disuruh tuh kada barataan, minkum haja. Sebahagian aja. Mun kada beilmu, jangan tapi bebacaan jua. Ayo, ikam yang kuliah subuh aja. Begilir aja, anu aja barataan. Udah bisa aja, jangan dipaksa-paksa. Kenapa ya? Karena minkum tadi. Kita kira-kira kita daripada min lah, daripada sebahagian tuh lah. Nah, ya lah, jadi lalu napa ngarannya? Ada ilmunya nih berdakwah nih. Ada sekolahnya, ada belajarannya itu kaya apa, napa nang dibawa hadisnya. Barang aku jam bawa buku isi, bawa buku nang biologi barang aku bacaakan jar. Barang isinya napa aja. Ada kawan nang kaya itu. Nah, jadi hadis harus bisa paham Quran, ya lah. Nah, menyampaikan apa patut kada ini mudah kaya itu Tuhan. Ada ilmunya itu apa, akwal ulama, pendapat-pendapat ulama. Nah, jadi kawa kita sampaikan. Hendaklah, ujar Tuhan, di antara kamu nang menyuruh berbuat ma'ruf, melarang kemungkaran. Mereka itulah orang nang beruntung, nang mendapat kemenangan lagi bahagia, ujar Tuhan. Tapi ngalihan pian tahu lah mambawai urang nih, mambawai urang nyaman aja pang leh. Melarang urang tuh nang ngalih. Jadi ini kita bila kita maamalakan nang ini nih, ini anu dah gawian Nabi nih tahu lah. Warasatul anbiya sudah. Ya, nah, lalu nasibnya ya kaya Nabi. Kadanya nyaman nang, nyaman aja jadi guru tuh nyaman banar aja, makanan nang dagingnya nang ganal-ganal, iwak nang banyak, banyu sidin tiga empat buting. Di sini aja pang nang sabuting aja. Di lain, mun di Pondok Sejahtera tiga biasanya. Yang lain nah nyaman ya, disalami urang kena dapat ini. Itu nah nyamannya. Nang sakitnya kada tahu nah raya lah nah. Belum lagi urang nang salami kada marawa. Weh, sambat urang ha tarus, belum lagi itu lagi. Belum lagi tersinggung lagi, belum nang urang di apa ngarannya tuh nang di nah provokasi urang, belum lagi nang di ya macam-macam lah. Dosa menggaduhi urang, keluarga saurang dulu aja. Nah, ada jua nang kaya itu tuh. Dosa maharagi urang, pai. Tuh, anak bini pian tuh nah dulu aja. Ada ajanya. Macam-macamnya kita jagai ya dulu, jagai. Tapi mun kita nang keluargaku nang penting dulu jar misalnya. Lalu bini anak bini kada paasian, lalu ampih bebacaan kita misalnya. Kasihan urang nang handak dapat siraman tadi teh. Ini bisa aja. Ban Nabi kita tuh pang ya lah banyak ya Abu Jahal, Abu Lahab. Keluarga sidin jua nih tuh. Bahkan Nabi kita ini urang kampung saurang kada memakai. Urang Madinah nang memakai, urang kampung saurang kada banyak. 11 tahun Nabi itu berdakwah di Makkah, bilang nang umpatnya nang kada beduitan aja, nang sugih mau umpat. Buhan nang katua-katua suku tu kada mau umpat. Tadudi masuk Islamnya karena kada kawa lagi wara ai buhan Abu Sufyan, buhannya nang lain tu masuk Islam. Tapalipit sudah. Akal urang Madinah lain, urang Madinah nih siap sudah menerima sudah nang sugih kah, siapa kah, siapa kah. Inya buhan urang Madinah nih ujar ulama napa ya? Itu buhan urang Yahudi banyak. Yahudi banyak situ. Tapi Yahudi nang ini inya berkitab. Inya habar ada sudah di kitab nih sudah nah. Jadi mahadangi, jadi iya kada ngintu nabinya. Dangar kisah kaya ini di Makkah dia, oh iya ai sasuai nah. Kita undang maka sini kina kaya apa inya sasuai pulang, jadi buhannya langsung berislam aja lagi sudah. Ada urang jahiliyah, ada buhan Makkah nih memang jahiliyah, kada tahu. Di rumah saurang ada nabi kada tahu, kampung saurang. Nah, ya kan, nah, kaya itu jua sih. Jadi nang nyaman-nyamannya nang dilihat, nang kada nyamannya pang di dalam hati aja. Ya kan, nah, itu urang amar ma'ruf nahi munkar nih. Karena mewarisi Nabi. Tapi kalau sudah kita mewarisi Nabi ini, betuntungan lagi sudah. Kada kawa ampih tangah jalan, kawa ampih gin. Jadi lagi gin ya nah. Mun maasiakan anu tuh, ada ampih jadi anu dah ya kalau ampihan bejualan ham sudah. Jual nang wadai kah, napa kah, jangan maharungi urang. Nah, itu seharusnya tuh, ya Allah, kadang-kadang nafsu bepandir tuh. Cuma mun kita nang kaya itu, siapa lagi gitu nah. Ini nah minkum nih nah, siapa lagi handak nang jadi urang nang terbaik kada? Handak jadi urang muflihun kada? Nah, itu. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, ayat itu menyatakan wajib menyuruh akan berbuat kebajikan dan menegahkan daripada berbuat kejahatan. Tetapi wajibnya tuh fardu kifayah, bukan fardu ain. Nah, siapa nang wajib nih ya? Nang bisi ilmu, nang tahu. Amun nang kada belajar, kita jangan, anu, jangan umpatan jua. Sekampungan berdakwah sekalinya. Oh, sampai tiurang aja, bayangan ulun beres lagi nya lagi. Ayo wajib berataan ja. Nah, wajib tuh urang-urangnya aja. Kada berataan. Ya, ada urang nang kaya itu tuh. Semuanya nih kewajiban umat manusia berataan harus berdakwah aja. Ya, maksudnya tuh kada berdakwah nang kaya itu. Berdakwah gasan dirinya pang, gasan anaknya. Cukup ai sakuasa saurang. Fardu kifayah hukumnya, kada fardu ain. Siapa nang fardu kifayah nih ya? Urang nang mampu, napa ngarannya, nang ada ilmunya, nang kaya itu nah. Nah, bukan fardu ain. Kalau fardu ain kita berdosa berataannya lah, harus bebacaan, harus bisi murid pian. Harus ada saban hari itu menyampaikan ilmu. Nah, jadi mewakili aja, mewakili nang nyamannya, mewakili nang sakitnya. Nah, jadi bila nang sakitnya ini tolong ai, ya kalau ditolongi ai. Jangan nang tiwas sidin jua aja, nang pina wani-wani jangan ditiwas urang wara. Nah, jangan gitu tuh. Jadi malapasan kewajiban ini tahu lah. Malapasan kewajiban. Alhamdulillah mun kita sini banyak ya lah, banyak alhamdulillah itu. Nah, bersyukur ya ada nang malapasakan kewajiban. Kalau kita sembahyang berjamaah tuh fardu kifayah. Jakanya kadada bilal, kadada imam, berdosa kita berataan bebunyi, sunyi berataan masigit misalnya zuhur asar kada bebunyi, kadada yang sembahyang di sini nih. Seberataan kita dapat dosa, itu hal anunya riwayatnya tuh. Lalu ada si Firman, Mukamik, Azhar Imam misalnya ada nang, nah alhamdulillah. Jadi kita yang di rumah kada apa lagi sudah. Nang lain-lainnya nang ada sampai nih. Nah, lalu kita ya tadi wajar aja tuh nang sebulan ada memberi hadiah karena kita kada berdosa lagi. Ya lah, kada berdosa lagi. Berapa garang ja anunya aja, banyakan ja. Nah, dosa aja tidak mungkinnya berdosa lagi. Nah, ampih kada jadi masuk neraka kita. Kenapa ya? Karena ada nang malapasakan sudah. Nah, bersyukur banar itu sudah. Dan lagi firman Allah Ta'ala, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Kuntum, ujar Tuhan, kalian tuh nah. Kuntum ini khitabnya ya buhan umat Nabi Muhammad. Adalah kamu itu umat yang terlebih baik yang dikeluarkan bagi manusia, yang menyuruh kamu dengan berbuat kebajikan dan menegahkan kamu dengan berbuat kejahatan. Jadi jar Tuhan, kuntum, kuntum tuh kalau bahasa Arab ikam tuh nah, buhanmu tuh nah, sebaik-baik umat nang dikeluarkan bagi manusia. Seluruh manusia nih nang ada-ada nang paling baik buhan ikam jar Tuhan. Tapi siapa nang terbaik itu? Ta'muruna bil ma'ruf. Nah, menyuruh orang berbuat sembahyangan, puasaan yuk, nih per Ramadan sudah, nih hari raya bekurban, ayo siapa nang sugih-sugih nih, tuh masih ada sapi lagi, beduh. Bekurban. Nah, emang itu aja suruhannya. Sarah urang ai menerima atau kada. Munnya sadar misalnya, aku ada aja rajaki nah, ya nah, nah, aku umpat jua nah, guru nah, nah, buatakan ngaranku misalnya. Insya Allah tuh ya Allah, rami. Makanya rayanya pian mun kadada bakurban lah, sunyi yang lagi sudah. Kadada lagi. Amun nang ini kan kalau orang Idul Fitri, Idul Fitri adalah imbah puasa sabulanan pas hari raya. Ah, itu biar kada nang nyembelih ayam kan nyaman. Yang penting kau makan. Tapi kalau hari raya haji nang ini mun kadada yang disembelih, sunyi lagi sudah. Ada aja kita, tapi sini alhamdulillah, alhamdulillah, mudahan nang bakurban nih sugihan barataan ya Allah. Sugihan barataan. Lawan nang afdalnya bakurban itu tuh lah dalam kitab fikih itu nang afdalnya itu napa ya? Di tempat di mana orang melihat gawian kita. Paham lah? Rumah ganal kita, bemobil ada, usaha kita di situ, di situ kita baandak. Jangan maangkut. Mbah nyumbali di sini, angkut lagi ke Loksado situ membawa. Itu kada afdal itu. Jadi nah marasa, alhamdulillah aku tarasai ja sidin han. Alhamdulillah kita betetangga orang-orang nang nyaman-nyaman. Tarasai jua barataan. Amun nang di kampung kita di Jawa, kampung kita nang di anu tu, nya kada tahu usahanya. Nang melihat nang motor, bemobil, melihat usaha kita laris, kita jua nang manukari barangnya misalnya. Nah, lalu pas hari raya, aku seikong sapi jar. Nah, tarasai barataan. Itu nang afdal. Nya ada jua pang nang kaitu lo urang nang anu. Pernah kaitu terjadi tu lah. Urang jar, aku nyumbalihakan sapi ulun ya. Ayo ulun datangi ya. Tuntung nyumbalih, ada motor box sudah siap. Itu mana membawa nih? Bawa ke Banjar guru aja. Bawa ke anu jar, situ banyak keluarga ulun jar. Sian urang melihatakan. Mana guru ja sapinya ja, tahu ja kok, ugan kada dapat jua. Lain di wilayah sini pang, wilayah nang lain gitu nah. Di wilayah lain. Nah, ya wilayah Banjarbaru lah gitu nah. Sian urang melihat gawiannya kita. Nah, itu nah afdalnya kayak itu nah, nah afdalnya tuh. Dan bekurban ini kada apa-apa tiap tahun. Tiap tahun lain kayak bakikah setahun sangat umur hidup apa jua. Nah, lalu guru menyampaikan, itu kewajiban itu. Masih kada masih sarai lagi sudah. Ya lah, nah itu. Amun kada ada yang menyampaikan ya kada ada sapinya seikong, ayam aja lagi nanya beli ayam surang itu. Nah, jadi nang menyampaikan kebaikan itu ujar Tuhan terbaik. Umat nang terbaik ya. Wa yanhauna 'anil munkar, dan menegahkan daripada berbuat kejahatan. Harus ada nang wani walaupun lewat mikrofon. Amun nang bubuhan polisi itu kan, eh, napa tah? Pihan kada? Nah, itu kawan nang kayak itu pang ya. Kalau ada kita ini manu aja nah, dakwah pang sudah. Tapi itu kan berisiko ya kalau kada besambat ngaran tuh ada nang tersinggung. Apalagi nang besambat tuh di anu, wah makinnya lagi sudah. Nah, itu berat ya lah, cuma kita ini beban anu, beban tuh nah kada disampaikan, siapa yang menyampaikan? Sedangkan kita ini tahu, melihat tiap hari ada. Inya mun kada tahu kada apa-apa inya, mun guru-guru luar tuh inya kada tahu. Nang tahu ini orang sini am sudah. Nang tahu tuh orang dalam jua ya kalau. Nah, jadi mau kada mau tuh lah kada disampaikan badosa seorang. Disampaikan siap-siap nah. Siap-siap. Nah, kita jadi pagarnya sudah. Pokoknya guru ai sampaikan aja pian. Bila apa-apa nah ulun menghadapinya. Belum pernah mendengar lagi nang kayak itu lagi. Salah tahu lah aku ditahu jua lah sidin ja. Ditahu jua lah aku jadi ini aku ngalih aja. Kenal aja. Nah, itu lah sudah. Seharusnya tuh itu ya kalau. Nah. Berat jua inilah. Itu deh. Beban tuh nah, beban amar nahi munkar melapaskan kewajiban sekampungan. Harus disampaikan itu. Nah, jadi umat Nabi Muhammad tuh sudah kada sampai, sudah ke wadah kita sini sudah ada aja, alhamdulillah aja Nabi di situ ada ustadznya. Cuma ya risikonya ya kayak tadi tuh bang. Alhamdulillah bang, mudah-mudahan jangan lah. Terus kemudian dikit lagi, nah Isya sudah. Dan kata Imamul Ghazali, kena sambungannya minggu kena pulang. Wallahu alam bisawab. Nah, jadi mun ya harus belajar nih, pian lah harus umpat nih ini supaya tahu tuh, jangan menyalahkan nang bah juga ya sambat dari ceramah ke mana-mana aja kisah-kisah nang urang dituduhi, urang disambati aja. Kalinya nyambati urang, bang ini nah hukumnya kayak itu. Ya supaya tahu tuh, oh dasar ada dalilnya, bang sidin tuh jar ini lah. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan